Kayaknya aku salah deh. Aku coba main sama kucingku, tapi tahu nggak apa? Dia pilih bantalnya daripada aku. Lagi. Kebanyakan kucing memang suka tidur siang, tapi si Whiskers ini beda. Kamu bisa nemuin dia tidur di sofa, di jendela, bahkan di keranjang cucianku. Dia itu kayaknya udah jago banget tidur di mana aja, kapan aja. Mungkin dia lagi mimpi jadi penidur profesional kali ya. Prelim, tekan suka kalau kucing kamu juga raja atau ratu tidur siang.